dan juga ABS-nya Hyundai. Nah, ini Hyundai baru ini, Hyundai. Nah, untuk ABS Ford Everest juga ada, Mobilio Brio juga ada, OL juga ada. Ini modul ABS CRV, dan Outlander juga ada ABS-nya, ABS 4B juga ada, 4A juga ada. Nah, dan yang ini istimewa guys, ini untuk high ace komuter guys, ini guys ya.